Action. Gila lu ya. Masa iya gantungan? Ntar kalau malingnya nggak bawa. Hah? Buset si Koris, menunya banyak bener. Apalagi? Baru denger gua beritanya. Eh nggak. Jadi lu malingnya yang ngambil nasi sebungkus. Pura-pura lu. Cut. Oh iya. Nah, bener kan? Apa kata gua bilang? Lu sampai tahu isi dalam lauk. Isi dalam lauk. Nah, bener kan? Apa bener apa? Alah. Iya, lah. Gua ngomong aja, udah. Alah, udahlah Jal. Pak Garis, gue lagi sendirian. Soalnya bini gue lagi pulang ke rumahnya. Cut. Beneran gue makan ya. Makan aja nggak apa-apa. Kenapa lu diam? Kagak bang, kagak. Terus gimana nih? Ya udah, nggak gimana-gimana. Dia bingung closingnya gimana. Majuan Pon. Action. Iya, lagian lu kemana tadi? Gua tadi habis ngejar maling sama si Anjo. Iya apa? Tadi terus. Ya elah Jojo, yang namanya maling. Betul. Bahasa tampol lucu tau. Mampus tuh maling. Dua, dah. Riz, kocak dan ini berita. Ojek kenapa, Jo? Di Tangerang ada seorang maling mencuri. Ya elah Jo, yang namanya maling mencuri itu wajar. Nah, kalau tuh maling bikin candi, baru nggak bayar. Nggak bayar.